Right, seems okay. Okay. All right, I think that works pretty good. So we can now begin. So how are you doing, internet? I'm Beanut. Welcome to the stream. Welcome back. This is Honkai Impact Third. This is not my usual account, and I would have been streaming earlier. However, Shy Lily was streaming Honkai Impact Third, and I definitely wanted to be there during the stream because one of my favorite content creators streaming my favorite game, I would definitely be there for that. And here we are now. I have, as you can see, started a new account, level 31, as you can see over here. This is to test primarily anyway, it's to test the beginner experience. They did not change much about the beginning, even though it was a good opportunity in which to revise it. They still have awkward text, things aren't fully voiced in the way it probably could be, but that is the way that it is right now. So, the time it takes to get to level 30 was for me just over 3 hours because I was skipping whatever I could without losing CGs or whatever. If you were to skip absolutely everything, I think it would take approximately 3 hours, but if you read everything, watch everything, it would probably take about 4. So that's the time you're looking at if you're going to start a new account to get to part 2. Otherwise, you would play through it entirely, all the way up and all the way through. But the part 2 story is completely new. You have completely new characters, so you don't necessarily have to go to that length. I wonder why there's a dot there. So pretty much my method was to follow the story because that's where you begin, and as soon as the starter manual was introduced, I started to follow that. And then there is a slight difference though, because it basically has you
It basically has you go through a program. I thought I did all this today. Bright moon follows the honorable guest. You will go closer with your friends. In that case, Captain, you'd like to share some snacks with me. I am pretty sure that I did this before, but there is one sure way to check it at least. If I go over here, it should say, yeah, I got all of that. I could do the coin. Let's just make sure. I do believe that I submitted them before. Okay, I guess the other thing was just showing up anyway. Oh yeah, this is Chinese New Year thing. They've revised it a bit. So there's some different stuff here than there was last year, including some games. Anyway, let's go back to the thing, back to the main screen, so we can go through what I did. So it was the story up to the end of Wendy getting captured. In here, I did Q manifest, and after a bit I went back and I completed it, although I wasn't top scoring, just retention and whatnot. And I also did a little bit of Universal Mirage, but I'm up where I would be starting to hit a wall there. But otherwise I didn't do anything special. So at the end of chapter 3, that's where I went to. And I also did that. I did some of the trials and tactics, but mostly what I was doing was following what's in the starter manual here, which is very useful because it gives you extra experience for your account, and it also gives you some very good items. So your first reward is Swallowtail Phantasm, who can carry you through a lot of the beginning phase content, especially in the story, and it's mostly for stuff that you would do anyway. Then they changed it, the second reward, from Yamabuki Armor to Griseo, and she's more useful, even though you can get her from free from the shop later. I don't have enough of the asteroids, the gems, to unlock anyone yet, so it's useful that they give you a card for her, as well as enough fragments to rank her up to S. Kind of an interesting choice, but also the gems, the crystals. And then Darkbolt Jonin, who should probably be, I do believe she is lightning though, so she doesn't follow with the rest. And then completing these, and complete these. Yeah, it'll just take time. And then it will also reward a Mag Storm for Darkbolt Jonin. And then this one, which is the next one afterwards, will give an S-rank thing, but that's mostly for out-of-date Valkyries, out-of-date battle suits, but, you know, it's extra. And then over here, you have some extra things that you're being guided along.
And I can pick this up. But most of this would take time. These two, though, you can't do if you want to remain free to play. This is buying enough V chips for the battle pass, either Knight or Paladin, and this is the monthly card, which is probably the best value you would get anyway. But you don't have to do them. And then the currency that's there you could use to get these things. I used it to get one of the Marco Polo pieces. It's part of the training. But otherwise, these are good beginning stigmata. So Marco Polo is physical. Robert Perry is ice. I don't know for sure whether Darwin is lightning. I'm pretty sure Marco Polo is physical. Because the one that I got does physical damage, so yeah. And then Fuha, I guess, she would be the fire. Yeah, alright. So there's also the material shop. It uses the same currency, though, as the training shop. You've got the level rush, which has a paid level and a free level. Free stuff already gives you some pretty good stuff. Paid, a lot of extra gems until here, which would get you Senti. And then afterwards as well, some extra there. And the supply giveaway. Oh. I guess I got that one. As soon as you use 10 equipment supply and 10 battlesuit supply cards, you get those. Use equipment and battle supply cards 50 times to get this box, which would give you the weapon choice between Keys of the Void, Oblivion, and Iris of Dreams, which, as you saw before, not in the level rush, or actually, this is for Senti, you saw it in the level rush. Fallen Rosemary's in here. And and of course, Treasure of the Void you got from the 7-day plan on day 2. The others you get 5 cards for equipment, 5 cards for, actually this is an expansion supply, battle card supply, and equipment. I'm glad they changed it so that it should apply to all of them. And then the newbie guides generally for those who are new and don't really know how to get in things. So this, especially the growth regimen and the training plan, are very useful for setting up your account for better things. I'm gonna get another new level for the dorm. That just seems to happen passively. New errands? Not really. So, of course, the downside to setting up a new account is that there's a lot that you don't have just starting out, but that's to be expected. So you can't really make all that much, but you can try. So I don't have a lot of weapons or stigmata. I do have the choice box and some stigma or some stamina stuff.
But other than that, it's just starting out. So again, my roster is not that expansive. You have the starters, Anime and Bronra, these two from the rewards, along with them two. So right now, most of them are physical. I believe, yeah, she's lightning, but she's the only lightning that I've got right now. And yes, if you really wanted to, because she's bio and so is Crimson Impulse, you could replace Crimson Impulse with Darkbolt Jonin. But I'm not sure you would even find that much of a difference between them. And then the other thing to notice is the amount of crystals that you get. Now that isn't unconditional, let's say, because some of that you've gotten in the mail. So there's Rita's birthday, which gives you 120. The compensation for regular maintenance gives you 600. Re-registration, which I also got, even though I started this account after version 7.3 started, 300 astrite. And a lot more astrite for the pre-reg. For sharing, that's a weekly 20 crystals. Daily sign-in. We got compensation for some issues that they've been having with the UI and responses and other stuff. So that's 10 pull. And then that's 10 source prism for upgrading stigma. So very useful. For flight log, you get 100. And then if you do the survey, you get 80. That is a significant boost, although in no way does that guarantee that you will get Senadina or any of the equipment. Speaking of, so here we have the supply, and for starters, let's go over here. So Hershift Finale, Hershift Rebirth are pretty powerful, but given the makeup of teams, I would not suggest going for them at least right away. You can get them later on, and you can get them when they come back to their own banners. And you wouldn't want Hershift Finale anyway until you got the rest of our team. Now, the shame of it is that originally, when the story was coming around, we got May for free, Hersher of Origin, so that's one. But then you also had to gacha for Hersher of Truth and Hersher of Finality. You need all three to bring out Kofai's best, plus at least their weapons. And that goes for all of the Valkyries. Hersher of Rebirth is also very good, but you could easily substitute Senti into a lot of the same teams. Although then you're dealing with two weapons instead of just one. This version of Salix, she can be support, she can be DPS. Just not at the same time, because you basically would change the makeup of the team. Most of the time, anyway. In as much as you at least set one of them as the captain. So, right now, the characters who are on the special Valkyrie banner or starter banner make it so that they aren't a high priority. They'll come back around eventually.
And the same goes for their gear. And the pity on them is 50 anyway. You're not going to get a lot of pulls. So it's better to focus on getting Sanadina and her equipment, and then Helia's equipment. We are supposed to get Curly and her equipment for free by playing the content. So also Songchu is back party. If you get everything else, you can go and get her, but we get Dreamseeker for free. And then as for the firepower supply, it's really not good for players who are just starting out, because it asks you to choose the weapons like this. And so to get ones that are going to be the most useful to you, it even has 7 thunders. So you probably want Griseos. Let's see. This is a Ponya's, right? No, it's eyes. So you would want that eventually. So this is a divine key. Let's see, are there any others which are? Is that one? I forgot. No, that one isn't a divine key. This is a Ponya's? Yeah. So if I were to pick 3, this one is often on a special supply. And you want Griseos because you get Griseo. And then what? You're going to get Yusheng eventually. The tricky thing is that there's going to be more characters coming out all the time anyway. So nothing is future-proof. Or maybe not for SPs, because their stuff will probably be lower, but in any case, yeah, it's a tough choice. The ones that are probably the hardest to get are the ones that are on the special supplies. These also. Let me do that one. Those. Oh, not that it really matters. Willow's is forgeable. That's not. It's kind of weird, the ones that they chose. And for that one, since it's Griseo's set, that one's also forgeable.
That one. Who's this for again? Oh, sweet and spicy. That's for silver wings. This one is for the E. This one for Rita? Yeah. Rita. And handle is forgeable. Yeah, through Sigma transmute. It just takes a long time to get it. I'm not going to get them anyway. And then you have the dorm supply, which is the standard. Never spend your crystals here. There are just way too many S ranks here. Just wait until you get enough of the dorm card, and then you can pull there. So I am going to start over here and hope I get something good. I'll at least get some resources, which will be useful. But I also would definitely like to get Senna and Helia. And why is it hanging up? Oh, there's Helia. So she can be added to a lightning team. Although, of course, the three of them work best together. So there is Helia. Give me someone good. Preferably Senna. One? Oh, okay. Got them both almost right away. So now I can see if I can get Senna's, at least some of her gear. Even though I'm just about out of crystals. But let's see. That's... I can't even use that until later. And ether fuel I think I can't use until then. That's one. But not her equipment. Or rather, not her... I am about 500 short of another temple. And it gives me just over 200. Anything I can do in here? I just don't have the I don't have the resources. Giveaway? Still short. Better that as well. It's about 105? No, yeah, 105 short.
But that doesn't mean that I can't at least start the story. Although I did start it on my main account on the other side. I need to go to a certain point anyway in order to get Coralie. 面倒じゃなければフルネームでも構わないけど。Haven't really given me the information. So actually now I have 3 characters who are lightning, so they could work together. I just don't have the I do not have a lot of resources right now. So I'm just going to do story and get me some more resources. And that is where we will start. I do believe that, at least for the first part, we're purely using trial versions of the characters. We don't have the ability to use our own versions. Oh, and by the way, before I forget, thank you, B Blue Lad, for the follow on Twitch. Seriously, can't you be any cuter? お客様、すみません。もう閉店のお時間です。 I didn't get it at first. She was flashing the lights. ごめんね。大丈夫ですよ。またいらしてくださいね。 I should turn on my controller. Although we do have the ability to use the keyboard now. Keyboard and mouse. That kind of feels weird. Oh, it's our... Again, I keep on pressing F. Okay. This feels more natural. I already read this on my other account. I won't reread it. It's just all about the anchor of apocalypse. Hey, did we just get by without talking to that guy? Actually, the Data Research Institute just allocated a free apartment.
Fancy room. What is R in this case? Oh, it was waiting for me. Everything's starting. 今のは幻覚？一昨日は課題を終わらせるために徹夜したけど、今日はもう疲れたし、家に帰って寝ようかな。The robot vacuum. Why is there just a random sink and laundry machines over there? Here's a thing of the anchor of apocalypse. Let me see what's upstairs before we go. Is that a display for stuff we collect? I guess she's recently moved in. Luckily, we need representation of the world continuum hypothesis based on the exploration practice of the data. Authors Shen Yu and Yu Yin abstract the theory of continuum synthesis postulates for the orderly arrangement for the unsortable imaginary space within. Utilizing is entirely sorted by superordinal numbers. The arrangement is considered to be consistent with the mathematical continuum hypothesis. Specifically, on the scale of individual planets or stars, infinite layers of their imaginary spaces correspond to the infinite layers of rational numbers in mathematics, whereas the infinite layers in the center of galactic black holes correspond to the infinite layers of all real numbers in mathematics. The computational formula for the theory of continuum synthesis proposed by Yun introduces the revised computability theory into this hypothesis. It is primarily utilized to gauge which imaginary quantum spaces can be directly controlled by humanity. The essence of the discourse aims to delve into some implications of this formula, practical application, and the exploration of the SEA data, although the hypothesis itself at the theoretical level remains unproven. Luo Sincher, Data Research Institute of Oxia, Room 8811, Antares Building, the Toast Road. And Bailu Yuyang, Data Research Institute of Oxia, Songshu Street, number 10. I take it we are neither of them. So it is funny that there's a Bailu here. And
Oh, did I drop some frames on my way? Frame seems fine now. What should I name Dream Seeker when we get there? I know I used Yume on my main, but I don't feel like I should use it here too. Mm-hmm. 命と同じように美しく、死と同じように果てがない。You just came in standing up. It'd be funny if you had to choose. 例えば、この星空の下で、世界はとっくに死んでいて、文明も放映だったら、 I can't skip this, can I? あなたは自分だけの未来を探す。そうでしょ？これはただの夢。でもこの夢を通して、あなたは時空の果て。 This planet. And so I assume for civilizations. Is it because of the Great Eruption? あなたにとって空と海は But that doesn't change. 最も基本的な。でも宇宙という視点から見ると、外来者に火星と呼ばれている世界、そのルナイからエリシウム、フェニックスからアルカディア、灼熱のオリンポス、 Worms have long since vanished without a trace. あらゆる文明、 And civilized forms of life disappeared from the universe eons ago, leaving only specks of light scattered between. だけが次元の間に残されている。 Let it go. もちろんあなたたちにとってそれは100年前の歴史でしかない。時間は常に枝分かれし、無数の未来へと通じている。そして長いズレの後、あなたはようやくこの夢に現れ、私を呼び覚ましてくれた。つまりこれは一体。夢の最深部で私たちは文明を救う契約を交わす。 Well done, dancer. 私はこの先にいる。 Does? I guess we're touching it. Couldn't see a different way out either. Looked like she was pulled.
kind of went off in an odd direction there. こんにちは。夢で出会った人。 And you are? 私たちの時間は違うけれど、何があっても私はあなたを待っている。私を待ってる？どうして？あなたは一体誰？私は何を体験してるの？ He's understandably も confused. しあらゆる真相を儀式と契約を通して伝える必要があるなら、それなら私と一曲踊ってくれる？ What happens if I keep on refusing? この雰囲気で断るの？わかった。きっと言語変換システムに問題が起きて完全に理解できなかったんだね。Didn't explain anything. 踊ってくれる？まさか私の困った顔が見たいの？ Are you angry? ねえ、私をいじめて面白い？ちょっとしたわがままだってわかってる。後でできるだけ説明するから、今は体と心をリラックスさせて。 Now it just forces you to agree. そうじゃなきゃ。 Now we just enjoy the dance. There's never any reason Hoyo has to go this hard. They just do. I'm still gonna assume all this was Mars. Or illusion. As long as the voice of fire isn't piano. 私は消え去った文明の代わりに、ここであなたと契約を結ぶ。落星の未来はあなたとつながり、そして時空を超え、無限の可能性を作り出す。
これでほとんどの仕事は終わったよ。それで契約って一体。A very good もち question. ろん What did we just agree to? 互いの固有児を超え、あなたの夢は私の夢に入り込んだ。今までここにたどり着いた人はいなかった。そしてこれからも私に会える人はいない。あなたは世界の残響から来た。そして同時に時間の止まった向こう側から来た。あなたは私の運命の人で、この星唯一の反響。あなたは世界の泡に住む人。あなたの唯一の故郷。その外側には漁師の海の片隅。変化に満ちているデータの海がまとわりついている。それのせいであなたのよく知っているすべてのものが星の開口として存在しなくなる。でも Should mean it only 心 exists for 配 an しない instant? で。私のすべてをあなたに渡す。夢、未来、そして希望。この契約の果てにあなたは世界を、そして人々の魂を救う。でもまだあなたの名前すら知らない。セナディア。私の名前はセナディア。意味は信仰の光。そして私の権能。私の運命は世界の果てで唯一の光を見守ること。それがあなた。これは私たちの約束の証。世界が人類に与えた最後の祝福、アストラルリングと呼ばれている。それは星空の化身、大地の絶唱なの。最も適した人に使ってもらって。最後の残響から誕生したとしてもあなたたちならきっと自分自身を、文明の運命を救えると信じている。そろそろ出発の時間。あなたは自分の夢を抜け、外の星から来た仲間と出会う。でもその前にあなたの名前を教えてくれる？夢追い人。 I wonder why it says entropy. Now, I've come to know that the most popular name is your wife, but I won't exactly do that. Oh, it says 1 to 6, but it won't let me do that. That fits. Mm. 覚えたよ。あなたと契約した兵装として、私は星の彼方であなたとの再会を待っている。あなたを信じている。So from there we go into just being one. And again we vanish from the place.
話によると、夢の中に一番落ちやすいのは思春期 Oh, の this 絶 part. 望のその後、例えば夢から Nice. 生まれた聖母者とか。ちょっと I want to 自 collect 信 them. もその頃僕は落ち着かないよ。だからそういう蒸気を疑似時間結晶にでも夢が始まった。とにかく起きたみたい。 And now we wake up. 心配はいらないみたいだね。 How much were you wearing 足手 exactly? まといが一人減るのはいいことだ。 Are you sure I won't slow you down? I can't fight. セナディア？あれ、私たち知り The other you. わからない。でも私たちは夢で会ったばかり。合い？何そのナンパのやり方、古すぎるよ。ああ、ごめんごめん。からかってるつもりはないの。気にしないで。あなた、確かに私はでも本当どうして私たち向き合って同じところに閉じ込めら Who knows? それだけじゃ理解できないよね。ほら、ここだよ。彼女たちが間違えて私たちの封印を解いたから、こうして仲間になれたの。 I love her logic on what makes you a team. 確かに。コラリー、そう警戒しなくても。私はヘリア、エルデシュヘリア。バカ。彼女たちが、簡単に言うと、私たちは宇宙人なんだ。この両一応期待せずに聞くけど。待って、今宇宙人って言った？何か Like 問 that's 題で unusual. あなたたちに渡してほしいものがあるって夢の中で頼まれ。これは？ああ、思い出したよ。アストラルリング。そうだよね。あれ、 It is strange what she でも remembers. あなた、アストラルリングじゃないの？これの話じゃなくて、あなたはさっき。どうしてそんなことを聞くの？確かに知らないよ。というより、私には、なのに、あなたは私の名前を。 Everything is strange. 変な夢だね。でもあんたがセナディアの名前や。確かに。言語自動翻訳システムの追加観測データからも。まあ、そもそも私たちを騙す理由なんて夢追い人にはないでしょ。それにアストラルリングと言ったら星座に。 A carelessly redhead girl reached out for one of the astral rings. The instant her finger touched the near treasure, 火星の崩壊獣。夢追い人、後ろに隠れてて。 why did it go that way at first? I can't use either of them? Oh, now I can. 飛びたくない、本当に。いいタイミング。こっち。目標ロックオン。やっほー。一緒に戦おう、相棒。お待たせ、セナ。来光抜病。えい。いけ、天上天下。この一撃のみ。頭をこっちに。 I didn't do the right order, but whatever. あった。 It's enough. はあ、
なたが呼び寄せた。そうだったの？それはさておき。うん。アストラルリングの力はまるでみんなのために作られた私たちばかりを褒めないで。みんなをサポートする。でもそうなるとます誰かが夢の中でアストラルリングを私たちに。それについては私もよく少し前に私はいつものようにベッドで眠った。それからどうして自分がこの未開拓のデータの海。そうだけどなんでもない。念のためどういう感じかいいけどちょっ She says it's not enough, up to snuff, and と then 大体こんな感じかな。 draws like a geological 確かに sketch. 火星だね。この惑星の本あ私たちは太陽系のあなたたちが第4惑第3惑星。あの青い惑星。何そのこれは私たちの子。 Yeah, I read that in my other play. とにかく今のはちょっと待ってってば。みんな気づいてないの？さっきの方向はあの犬のだよ。きっとそいつが怪物たちを呼び寄せたに決まってる。見たの？そういうわけじゃないけど、安心して、きっとそうだと思う。Let's take that. 張り切って出発。いくよー。 Right, this way. 近くに崩壊エネルギー反応があるか？逃げないで。 The first time I saw this, I thought he was doing something else, not summoning more monsters. I also didn't notice, but those aren't wings, those are tails. 張り切って出発。はい。 I guess it wants us to use the astral ring again. 相棒、お待たせセナ。ダダダダダダダ。原爆タイム。私に任せて。任せて。えい、せいた。はい。いいタイミング。気に入ってくれるよ。 I'm still in. ぼーっとしないで。動かないで。エンジン Oh, it just came off. おーいこっち。空中リレー。 Whoops. それよりでもすでにAbout finding a way back to your base. それはどうかな。でもあなたたちはもう結論を出したの？具体的な方法はこの天然洞窟の中。つまりその時とにかくそう理論の説明に関係ないよ。そうだね。 They say together. でも夢追い人、今まで一般化した私たちの惑星大崩壊による夢追い人、謎の How does she know about the communicator? もしもし誰？おかしい。どんな相手だろう。 Impressive reception all the time. All the same. 知り合いだ。もしかしたら
だったらもたもたしないで。次はどんなエネルギー勾配の方向はこっち。出発するよ。今のは無人機？個人携帯式警戒機カンブリア機534。警戒機能の他に信号中継機としても使える。そうじゃなかったらあなたは通信機を頭より高く上げるなんてバカバカしいポーズをとって I want that. 信号を強くするしかない。張り切って出発！よいしょ。射撃の時間だ。急いで片付けよ。気に入ってくれるよ。位置について消えろ。頭をこっちにバタドン。やっほー来て。ほいた一緒に戦おう。 Let's use this. お待たせセナ。ビュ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 大根抜病。いいタイミング。気に入ってくれるよ。逃げられないよ。負けたくない。本当に。 There, now we have two things to resonate off of. 天下パワー全開。当たれ。あお。空中リレー。えい。これは星のパルスだよ。くらえ。火力で投げ払え。射撃の時間だ。 I do love the combat. 気に入ってくれるよ。 Oops. 位置について消えろ。頭をこっちに541。大変だ。えいたほいたえいほい。私に任せて。チャージ完了。カウントダウン。 Oh, come on. 動かないで。エンジン点火。奴らを目覚めさせよう。おっとっと。やふん。空中リレー。稲妻準備完了。ほいやったほい。いいタイミング。目標ロックオン。そこまで。 I have to wait for it to flash red. 位置について消えろ。 At least I got it there. 行こう。 任せて。 Let's do that, and then that. The appropriate person to use on the breakable wall, また私の番。 even though anything can break it. 任せて。また。えい。これは星のパルスだよ。くらえ。私に任せて。チャージ完了。逃げられないよ。 Trying to wait for it to go 本当に。 red before I do that. やっほー来て。えいたほいやほいた And you see, when you do the combo, it can completely work. ほいたほい一緒に戦おう相棒。お待たせセナ。 Oh, I didn't have to do. 残念。何度も相手から見たら私たちも He actually looks a little mad. 当たり前。
どうして私たちなの？つまりこの謎、それってその例えでも基地内のそれはそうだよ。 Let's get through to the part where I left off because I had to go to work. 熱い。待って、別に何もしてないけど。 I obviously did something. この映像があのキューブがうわ、何も準備し、つまり見ればわかる。片方は石から、彼女はデータの海から。冗談。生まれながらに生まれな、確かに。そうでも、つまり大丈夫。エネルギーでもやった。こう見えてもちゃんと警戒してるんだよ。誤解しないで。別に夢追い人をそんなに信頼してるわけじゃない。その通信機の役割を認めただけ。そう言わないでよ。ほら、あの言葉があるでしょ。始めよければ終わりよしってね。せーな、場を盛り上げるのが得意だね。Getting a bit is fun. It's a heck of an environment that definitely reminds me of Shattered Dreams. またさっきと同じ投影。ドニグル、まだ私を理解することにこだわっているのか。 I don't think I got this far in my play. そんなことに意味はない。お前は犬でしかない。 Donnie Goo. Or maybe just Donnie こ for うい short. った街はどこにでもある。外の人間は中に入りたいと思い、中の人間は外に出たいと思っている。闇夜は何もないのに、なぜ私を慰められるのだろうか。 You're trying to understand him? すべてをなで、果てしない空だけを残す。ここで意味を作った者もいれば、意味を排除する者もいる。もし They're balancing their あらゆ own る thing. 星がなくなったとしたら、私はうつろな空を眺め、あの人は誰？ Definitely Duck. どうしてあの犬を連れてるの？ Is it supposed to show him carrying Donnie Goo? ちゃんと警戒してるんだよ。待って、あっちにまた。どう？今回はつながりそう？親切姉さん？ In Setsu or Shenzu. あれ？知り合い？彼女はダメだ。他のチャンネルなら違う。現地調査の結果によると、あの子が失踪した時、モバイル通信機しか持ってなかった。通信機に記録された最後の心拍信号を見る限り、あの子が行った場所はデータの海以外にないだろうって推測できる。データの海の深部なら、あの子を見つけるのは至難の技。 Just wait for a signal and then tether back. このピークは10時17分48秒。一時的にあの子の通信機とシステムがつながったの？ That was the call that we kind of made out. 消えた。知り合い？しかもあなたを探してるみたいだね。うん。 Maybe she could follow 彼 back. 女は親切っていうの。私の先輩で同じ先生のところでデータの海の研究をしてる。もちろん私はまだ初心者だけど、そんなの今はどうでもいい。通信機の時間は？午前10時29分の Call was earlier. さっきの通信記録。午前10時17分。おめで It'd と be う。 freaky if it said your 漁師の海 computer's time. 生配信に間に合ったね。もし運が良ければ。まあいい。まずは一歩目を目指そう。期待値を管理する上で、勝手に望む行為は最悪だから。 Yeah, we still don't know exactly what's going on. More monsters? ほら、
An SD そん type. なに順調にいくわけないよね。 Let's do it. お待たせセナ。いいタイミング、遠慮はいらない。 Can't really see it. 動かないで。5、4、1。終わり？火力で投げ払え。射撃の時間だ。ぼーっとしないで。今戦場を一掃する。長玉をこっちに。エンジン点火。 Ooh, that was good. That felt good as well. What's the doggy feeling for? Whoa. バカ、気をつけて。 That sounded a lot like Onya telling Kiana. Chuckle and gone. Like Kiana idiotka. And still accurate. We've seen plenty of examples of how Carly isn't without her own brand of humor. She's not as impassive as Bronya seemed to be back when we started with her. There was once a saying, in the vast expanse of the universe, the wheel of destiny ceaselessly turns, considering all existence within its grasp. Yet the truth diverges. The wheel of destiny, grand and pure, remains untainted by mortal affairs. In reality, all things exist only within the penumbra which it casts. Under most circumstances, these shadows suffice, unambiguous to the last detail. But they have to, unless, of course, some extraneous element forces its way in, giving the shadow of that great wheel, the greatness that slaughters all, a chance to... Just like this very moment. Now where are we? これはさっきの。 Let's observe the surroundings first. Or I guess it doesn't really. Oh, there's the dog. Donaghy. 一体何をするつもり？ここはどこなの？ Can I go after the dog? I guess not. What is sinking? すまない。今は何も言えない。あんたは I have a fear. 恐怖を感じるがいい。そうするだけで、ここで影はあんたをしばらく生かすことができる。Are they dead and they only exist inside of the shadow? ここにはたくさんの謎があるみたい。
セナたちはまだ近くにいるのかな。 Not been so rich. What is that? Oh. You can adjust the time. 少しブラブラしよう。 Get it? Oh, we got more monsters. 仲間たちとは And ぐ they're れちゃ not った。 exactly fighters. 私自身に戦えるような力はないし、怪物に気づかれ。おや、これはトラブルが起きたみたいだね。 That's one way of putting it. なんて言えばいいかな。これは巡ってくる幸運、それとも逃れられない運命か。 She in her own どう思う？ shadow? Despite the meticulously polished appearance, the strange phantom had an air of opulence about it. Right now, everything was gloomy, dilapidated, and lifeless, except for the lurking monsters. It's hard to find any other signs of life. However, when the girl was there, she felt that she was in a busy street on a summer day, waiting for a friend who was running late. まずいね。あんたも他の人たちみたいに驚きすぎてダメになったの？ What do you want? 馬でもないんじゃない？あんたをナンパするわけないだろ。どう見てもタイミングが違う。 You want some sort of help? まあ、助けてあげてもいいよ。でもわかるんだ。あんたはうちと同じで、そんな浅はかな人間じゃない。 All the same, I can't fight, so I don't know how much of a hero I could be. あんたと真面目な話がしたいんだ。 It's not all that convincing with that pose and that smile. ねえ、あんた。運命を信じる？そういう生まれた時から存在して生きてる間に全てを決めて、そして死んだ後も変わらないものだよ。 Here in Honkai Impact Third, we believe in changing our fates. 教えて。あんたは信じる？ Not that kind. You な aren't? んて説明すればうちのことを嘘つきだと思ってる人がいるんだ。彼ら自身が嘘つきだからね。気が触れたと思う人もいる。彼女自身の気が触れてるから。 So if I think you're the villain, does that make me a villain? でも、うち自身の言葉で表現するなら、 And what kind of business can you do over う here? ちは商売人だよ。あなたが誰なのかわからないし、そんなに暇ならやめて。今うちが話してることは真面目な話と言えないの？後ろを見て、そして目の前を見て。 There are a lot of monsters, that's all I see. ほら、これがうちの言う運命だ。おそらくあんたは自分がどうしてここに来たのか分かってないんだよね。あんたはここで死ぬ。わかるかな？あんたの前に現れた The same one from the documents? Over in the past? Considering the skill she possessed, it was clear that silence was not the answer she was looking for. どういうこと？うちが今日出会ったのは命を大事にしないやつばかりだ。 Oh, who else did you encounter? 最高の機会が目の前にあるのに。機会？もちろん。今のあんたの運気は確かにいいとは言えない。でも、あんたはちょうど天気を伺うことができて、それを少しいじることで正気を立ててる人間と出会った。どうかな？うちがその運命を変えてあげようか？ Oh no, how would you change it? 何を言ってるの？俺、この怪物たち、まさか怖がってるの？どうやら
あんたは面倒な作法が嫌いな人間なんだね。じゃあ Although we did go through a ritual to make a covenant. お客様、お口に合うかはわからないけど、うちは生活感のあるところが好きなんだ。 And you just did what? Apart from making me go nap? 霧雨洗濯をなす。 What is that from? を防ぐに足るに、何度無意の覚悟を思わん。 Apparently we sleep standing up. これはさっきの人が持ってたものと同じ。私今また夢を見てたの？それとも Yeah, it's pretty confusing. 夢の中の夢？ Of course, we are talking dreams. Hey, why did my controller shut off? あるいは Shadow Major. You obtained something quite remarkable on your first arrival. Check out the gadget you obtained just now. Activating Shadow Major in it will enhance its abilities. Tap on the Major and try it out. When it's activated, so are the corresponding stat bonuses. It doesn't make sense to try to activate another when I don't really have one. Okay. はあ、本当に腹が立つ。あちこち怪物ばかりで一っ子一人いないじゃない。この声はセナ？ I'm in trouble with my 息抜き controller, it seems. I'll navigate by keyboard for a bit at least. 一か八かかけてみよう。アストラルリングだよね。もう一人の私がくれたならちゃんと助けて。どのコネクターでもいいから私の前に来て。Oh, she was right there then. セナが知ってるコネクターは一人だけでしょ？セナディア、必ずに夢追い人、本当に来てくれたんだ。 I was kind of already here. アストラルリングってこんな使い方もできるの？考えすぎ。これはたまたまだよ。なんだ、これだから理系の人は全然ロマンチックじゃない。はいたー、はいはい Yeah, I dodged that. はいやったー、えいはいたー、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 
Not doing great health-wise. やっと片付いたね。夢追い人、そっちは大丈夫？大丈夫。少し前にちょっと危ない目にあったけど、Saved by a total stranger doesn't sound the greatest. But recharge while I don't need to fight. うん。相手はこの怪物たちと同じように影の中で活動するのが得意みたい。どっちかというと、 Very 私 kind. とは同類みたいだね。ここに落ちてから、あなたもコラリーたちと会ってないってこと？ Unfortunately, haven't seen them. 私も We need the rest of our team. ここに落ちてからずっと怪物に囲まれてて、でもあなたが幸運を与えてくれたみたいだね。つまり、あの黒い物質を抜けた時に、私たちは別々違うところに飛ばされちゃったってこと。True. そうみたい。ところで、あれは一体何なの？この場所、すごく不気味だよね。 Needs to be an abandoned ruin. 少し違うし。 What did you imagine? 少なくとも先住民がいるみたいな列を作って情熱的に私たちを迎えてくれて宴を開いて、 Some imagination. 私たちがなんだか全然違う存在だって気づいて神として崇めてくれるとか。 Oh, you are a fragment of a god, I guess. ここがあなたの故郷なの？ Not quite. それは違うよ。 It's in Doxia. でも、確かにここは、なんて言えばいいのかな。まるで、おじいちゃんやおばあちゃんが話してた、すでに取り壊された建物を、この目で見たような。そんな感じかな。私もお母さんから生まれたわけじゃないから。It's weird. それなら Where she came あ from. なたの勘が正しければ。 The girl suddenly stopped in her tracks and looked around, looking for any strange あな sounds. たの勘が正しければ、私たちはまだ安全だってこと？だって、 Shut お up. ばあちゃんが住んでた場所でしょ？ Don't think that means what you think it 出た means. りしないよね。それは私が適当に考えた例えだよ。厳密に言うと、ここが自分のもう一つの夢なのか、それとも実際に存在する量子空間なのか、あるいは別の世界なのかすらわからないんだ。まあ、私がここにいるってことはきっと現実だよね。じゃなきゃ、あなたはもう一人の私に会ってるはずだよ。 That assumes that the other version can only appear in dreams. 私は彼女に会いたかったな。今後会えるといいね。 Maybe. 私も彼女にいろいろ聞きたいことがある。あ、そうだ。あなたの通信機はやっぱり反応がないの？そうみたい。なるほどなるほど。今はこの方法しかなさそうだね。 Keep forward. 私たちでヘリアとコラリーを探しに行こう。馴染みがないところに来たら、まずは知り合いを探すべきだよね。そうだ、あなたを助けた謎の人物もだよ。もしまた出会ったらちゃんとお礼を言わなきゃ。それはそうだね。これって優れたものの見解は大体一致するってことか。じゃあ早速だけど、この辺りで外に通じてる道は一本だけ。もう見ておいたから、そこを歩いていけばきっと間違いないはず。A chest. いくよ Let's see. Oh no, it still has those weird configurations. Although I suppose I would have to, ー。張り切って出発。みんなついてきて。 yeah, I would have to go to the menu to change. Fengshu has many mechanisms sealed by shadows and they require crystal core energy to unlock. Here you can check your current crystal core energy in the room. There are some items that are sealed by shadow energy, objects that have infected. The amount of reflective crystal core energy required to break it is indicated in the object affected.
While exploring, you'll find crystal cores or crystal core clusters that you can obtain effective core energy from. That energy can be used to break entangled ship. 宝箱は多い方がいいよね。張り切って出発。 There's another chest over here. 宝箱は多い方がいいよね。前方の敵は私に任せて。Oops. 近くに崩壊エネルギー反応があるから気をつけて。よいしょ。張り切って。 Close. みんなついてきて。 There we go. That I already have one. Oh, it's one of these, Where does it go? 張り切って出発。 I know I'm going off track. Right, this one requires 2. I need to modify my device. ターゲットに接近中。 Oh wait, this is back where we started. I can't modify my device right now, can I? 次はどんな冒険が待ってるのかな。 It's still only one. ついてきて。いくよ。 Where does it go other than for this one? Activate and unactivate the glowing lamp on the light post is activated, otherwise unactivated. There's usually one or more mechanisms to activate and unactivate. You can use the grappling hook to retrieve glowing lamps. When the glowing lamp and everlasting light post exceed their maximum distance apart, or when the character enters battle, it will automatically return. The glowing lamps retrieved will follow your character and be placed in others inactive nearby. The character can only carry one at a time. 前方の敵は私に任せて。Oh. みんなついてきて。張り切って出発。 Oops. E? みんなついてきて。よいしょ。 How did I get under? 近くに崩壊エネルギー反応があるから気をつけて。 Ah, いくよ。みんなついてきて。はっ、よいしょ。 there we go. 宝箱は多い方がいいよね。張り切って出発。 What's this? There's something here. More asteroid will be useful. ああ見え We ても can unlock ちゃん other と警戒 characters. してるんだよ。いくよ。こっちだよ。はぐれないでね。 New teleporter. As well as a map. そういえばあの犬はどうしたのかな。私たちをここに連れてきたのにまた姿を消したよね。こっちに来てから
あの犬は私を一目見てすぐにどこかに行った。 It seems to like doing that. 隙間を開ける行動から見ると、もしかしたら押し入ったのは私たちの方？それもあの犬が先に手を出してきたからでしょ。宝箱は多い方がいいよね。I'll go back here to get this crystal. And it looks like I'm in for another fight. So I'll go back to my controller. 張り切って出発。 Here, where is it? Acting funny. You're swimming? さっきもこんな感じだったの？そうだよ。運が悪いとキリがないんだ。ねえ、そのまま逃げるっていうのはどう？おや？今日はどうしたの？ Again, you're gonna say 前 that? 回のよそ者の来訪から100年くらい経ってるはずだよ。さてと、巡ってくる幸運？それとも逃れられない運命か？ This time she's not a shadow, she's in この person. 声は彼女？知り合い？ Standing out and talking while these things look at us. ああ、彼女に助けられたってこと？うん。この怪物たちは彼女にとってきっと大したことないんだと思う。She's just turning around. ねえ、 and walking あ there. なたの命の恩人が後ろに下がってるみたいだよ。 And now she's running up the steps. どんどん下がってく。 Mm-hmm. I've noticed 特 that it 殊な戦いの準備って可能性も。 is called retreating. おい、ぼーっとしてないで。早く逃げないと間に合わないよ。ついてきて。 So we go. こう見えてちゃんとついてきて。今日はちょっと特殊だから相手もいつもより厄介なんだ。追いつかれないように気をつけて。厄介って。 I'll be back to fight them でもあ later. なたは手を挙げるだけで奴らを全部倒せるんじゃないの？は？それは何年も前のことだよ。あんたって白昼夢を見やすい体質？今日だけなら確かに何も反論できない。 いくよ。 I think we shook them off. Let's go and see what we can pick up. 張り切って出発。 宝箱は多い方がいいよね。 みんなついてきて。 I did not touch the explosives. 張り切って出発。 セナディア、ターゲットに接近中。張り切って出発。 That one? みんなついてきて。 The resource for what? Blossom, starfall blossom, sentient spark, materials used to level up gadget. うん、いい景色。え、もう行くの？行くよ。 Almost looks like a bulletin board. みんなついてきて。 Just need to jump. Whoops.
Where to from there? Here? みんなついてきて。 Can I get that? Yep. いくよ Now do I take this? 張り切ってよっ出発。宝箱は多い方がいいよね。 The thing disappeared. Can I go this way? よいしょ Nope. みんなついてきて。 That doesn't say anything. 出発。みんなついてきて。 Oh, there's a sentience mask. Now, where did those monsters all go? 前方の敵は私に任せて。 I don't need to heal. 張り切って出発。セナディア、ターゲットに接近中。 Pigeon Alley. I wonder if I could level it up. The blue one, right? Oh, it's a purple one. 次はどんな冒険が待ってるのか I've な。 still only got one. 近くに崩壊エネルギー反応があるから気をつけて。 I'm gonna go this way. 張り切って出発。 That one has to. Awesome. 張り切って出発。 Maybe I want to go the correct way. いくよ。 さてと、ここまで来たら問題ないよ。 And here is where? あんたたち、そんなに息切れしてないってことは、結構体力がある方だね。 Some of them are 上 broken. 級の道は日々険しくなっていってるから、うちも困ってるんだ。 And what do you mean by even you? 万事順調、万事順調。それはいいけど、あなたは一体何者なの？ Good question. その様子じゃまだ分かってないんだね。それもそうか。 But さっ we きは have a 自己 clue 紹 at all. 介する暇もなかったから、みんな How は do う we ち know の we're ことを your 長 sonship? 尺と呼んでる。家は Show which way. この近くの琥珀街だよ。立ったままじっと見つめないで。怖いんだけど。まあ気にしないで。この人、なぜか今日出会う相手と先に夢で会っちゃってるみたいだから。私に出会った時もこんな感じだったの。 Dream recounted the past events which had transformed. 朝雲山に帰らず、霧雨洗濯をなす。琥珀冬を防ぐに足る The も world was truly marvelous.
それは100年以上前にうちが古書から見つけた半紙だよ。でも時間の問題なんて大したものじゃない。それより片方は自信満々で自分は石から出てきたばかりだって言うし、もう片方は夢を見て犬を追いかけてたら大都会からこんな田舎に来たという。 Strange things abound. なんというかそれぞれ独特なところがあるんだね。Sina did say that she wanted people to find them special. でも構わないよ。うちはめちゃくちゃなことを受け入れられないわけじゃない。昨日だってうちは、待って、二人が言ってた犬ってどんな見た目だった？ They look like wings, そう actually. 言われてみるとうん2本だったよ。でもそれは、でもあれを動かせる人はいないはず。ロニグロがその気になったとしてもできるはずがない。 So what's it all mean? ああ、なんでもないよ。こっちでペットが一匹いなくなっててね。でも人の前だと見た目が少し特殊になるんだ。あんたたちが見たのと同じじゃないはずだよ。怪しい。ま Now あ she's taking the こっ list. ちにも事情というものがあるんだ。ところで二人はどうするつもり？ Of course. はぐれてもちろんだよ。あなたはここの人だよね。助け合わない？ほら、こっちには夢で不思議な力を手に入れた人や、素性は謎だけど喧嘩が得意そうな人、変わった耳があって変わった知識をたくさん持ってる人、そして普通に見えてすごく行動力がある宇宙人がいるよ。 The paths from the dream would be us. Came from nowhere but fights really well is probably her. One with strange ears is notable in stranger fields is Curly. And the last one has got to be Helia. 私たちと知り合いになってもあなたに損はないでしょ。彼女たちの身の安全を確認するのが今の最優先事項だよ。でもその後は全てがうまくいった Practical ら as always. できるだけ早く桜花に戻りたい。だってデータの海の投影っていう視点で言えば、あっちにとって私は失踪してる状態だから。 Oh, the people who know you. あんたたちの仲間を探すのはいいんだけど、あんたを元の場所に戻すのは少し手間がかかるんだ。脅かしてるわけじゃない。ここから出られる人は誰もいないし、ここに入ってくる人もいないんだ。 What if we dream our way out? それはじゃあなきゃ、活発でじっとしてられないうちが同じところに100年もいるわけないだろ。 Dry こ as この dirt. どこがいいって。今入ってくる人もいないって言ったけど、私たちは Not according to our will. そうだね。簡単に言うと、あんたたちがここに来たのは確実に事故だと思う。とにかくこの場所が存在するのは何かを外に出さず別、つまりあんたたちが何度も見たあの黒い影のことさ。ただどうして影なのか、影は何のためにって話になると、見ての通 Say り place where? ここは荒れ果てたところばかりだ。神 There's 様 a が will 扉を has a 閉め way. たとき、必ずどこかの窓も開けてくれるってことわざがあるだろ。うち But も would we 一応 job 顔 him? が広いから、琥珀街に戻ったらちゃんとあんたたちの仲間のことを聞いてあげるよ。琥珀街？ああ、ここで唯一活気がある場所ってところかな。そうだね。人が多い場所で話を聞くのは効率的だと思う。意見が一致したみたいだね。あ、そうだ、自己紹介がまだだったよね。私はセナディア。セナって呼んで。覚えたよ。あんたは？ Your dream. 私のことは夢追い人とでも呼んで。この場所は初めてだからよろしくね。やめてよ、急にかしこまるなんて。むしろうちはよそ者にもっと会いたいくらいだ。 She casually squatted down, staring inquisitively at a dark shadow not far away. この老朽は Squatting again? でわずかな特産品も一言や二言で説明できないような影だし。あ、
He seems to 別の like 視点から squatting. 言えば、奴らこそが老朽の本体なのかもしれないね。老朽影、そういえば。まあまあ考え込まなくていいから。そんなに影が気になるなら、ちょっと遠回りしよっか。成り立ちは複雑だけど、単純なところもあるんだ。Sure, sure. 行こう行こう。Something the problem? The girl tried to stand up but instead swayed precariously for seconds before returning to her previous position, barely frustrated. どうかしたの？ごめん。 You weren't even squatting for that long. 支えてもらっていい？ Whatever. I hate it when my legs fall asleep. Or feet. だね。うちも年を取ったのかな。 You're over 100. We all must try our best to age gracefully. We should reduce our seafood intake or maybe take extra precautions against osteoporosis. そう言わないでよ。人は誰しも予想外の出来事に遭遇するものだろ。行こう行こう。 Very well. 少し信じられないかもしれないけど、大崩壊が訪れる前はこの老朽は世界でも上位に食い込むような大都会だったんだよ。 Times in this place have clearly 話の changed. ネタにならない今とは大違いだ。つまりその大崩壊の結果の一つが影なの？ああ、そういうわけでもないよ。むしろその逆かな。I need to modify that to 2. 張り切って出発！ Mailbox. That is. Oh, there's a balsam of treasure here. Transients. Need to heal. That looks like the end of the road. Ah, this must be ほら Amber Street. 見える？これな正式名称は分野庭園七星月。あ、名前に騙されないで。実際はた What だ do の you use to 釘しか hammer ない these の。 nails? みん釘？あ、影を固定するために？そう言っても間違いじゃないね。でももっと重要なのは、こっちも影 Isn't の it with 力を利用 shadows? して So it 世 doesn't 界を go 固定した。 further into the sea? うちが話した大崩壊の話を覚えてる？あれはもう100年以上前のことなんだ。わかりやすく言うと、一夜で知ってる世界のすべてが。 Unfortunate. でも法要なら、おのずと泡が多いところと影が多いところがある。 Are those clouds of shadows negative? 影の部分が他のところより多いなら、それを存分に利用してみんなの生活を守らなきゃ。 Ellen? 運命を変える。 So you say. つまり一体どういう方？言っただろ。大崩壊が世界を滅ぼそうとしたけど、うちら、つまり老朽の住人はそれを認めなかった。そう言われても、この世界の泡がどうなってるのかわからないよ。あ、ここって世界の泡だよね。わかった。あんたは学生だね。うちら琥珀街の人間は100年も閉じ込められてるけど、昔の世界がどんな感じだったか少しは覚えてるよ。昔は学生というやつらがいたんだろ？毎日学校という場所に Are there no more students? いろんな先生に質問して、そういうやつらは根掘り葉掘り聞くのが好きで、例えばなぜ1年は18ヶ月あるのか、なぜ1ヶ月は37日もあるのか、38日がある月はどうなってるのか、 Clockwise. なぜ時計は右回りで左回りじゃない That's a Mars year, by the way. そんな
夢追い人は本当に質問好きだよね。 Professor じゃあ Sanji. 小雀先生、さっきの運命を変えるっていう言葉の意味を説明してもらえる？言ったじゃないか。大崩壊に対抗するためだって。あれはあらゆるものを消す大災害だけど、幸いこっちの影は夢中醤油が一番得意だから。いや、厳密に言うとそうでもないけど、あんたたちは影と器の関係を知らないみたいだ They し。 kinda are new to this world. ふん。百聞は一見にしかずって言うし。Why did you shut like that? いい景色。 Into a dream of loss. Dream of loss, an anomaly where monsters emerge. Dangerous as it is, if you have what it takes to tame it, there are quite a few benefits to be had. However, taming shadows must be done step by step. Why not start with the weak one? Shall we give it a try? And we only have 6 total. Come along the gadget and gather your team. Now we're fully prepared. I'll have to turn on my controller again. Senadia, 必ず任務をクリア。これは一体何？荒涼の夢。名前で言ったら今じゃ知ってる人はそんなにいない。そうだね。影がうちの恐怖を嗅いだと思って。安心して。今みたいなわざとらしいやり方はそんなに多くの敵を引き寄せられない。それにこの老朽では何事も10日交換が重要だ。この影の怪物たちを倒したらあんたたちにも利点がある。えい！外れ！はっほい！せい！ガガガガガガガ！はっほい！これが星のパルスだよ！くらえ！ヤッホー！たー！ほい！ I like the flow of that. ほい！たー！えい！たー！ほい！たー！ほい！せい！ほい！ほい！せい！ほい！ I guess I shouldn't wait that long before I try to dodge. えい！たー！ほい！たー！ほい！たー！ほい！たー！えい！ほい！たー！はっ！ほい！たー！ほい！気をつけなきゃ。お待たせ、セナ。ビュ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 ー！大根抜業！えい！さあ、湧き出て！星々の流れよ！せい！ほい！えい！ほい！たー！ほい！やったー！えい！はっ！ほい！たー！ほい！たー！くらえ！ガガガガガガガ！いけー！たー！ A good old clear. Can't beat 'em, run. In normal battles, evasion will allow you to keep your distance from monsters, even allowing you to escape their motives.
So beating them is probably more profitable, usually. よくやった。さあ、夢追い人。どこで拾ったのかはわからないけど、老朽カンカン。影それこれを聞け。Oh, is it sealed for now? ああ見えてもちゃんと警戒してるんだよ。 Oh, the gadget has undergone an incredible change. That's it, the gadget of Shadow Remnant. Shadow of Misfortune, they also need a gadget to bring out their abilities. Try this. In a weapon, they can use the power they left in letting shoot. I almost forgot, we need to go back. Precious items need maintenance. By consuming the corresponding materials, Shadow of Misfortune can become much more powerful. Oh, that is a gold one. So maybe I should enhance it as much as I can. Wickets within the gadget's field will attack enemies. After using an active skill, the gadget will summon 2 extra wickets to deal physical damage to enemies on the field. At level 10, wickets deal increased damage and fortitude reduction against enemies. The extra wickets summoned will explode when drawn nearby enemies. Need to reach level 5 before I can do that. He wants to talk more? どう？ちょっとは強くなった気がしない？ Sure. なったというか、なってな really? いというか。きっとなってるよ。何しろ、老朽での生活のあらゆる面は、この影たちと関係があるからね。具体的に説明すると結構複雑だから。そうだね。物には時節って言うだろ？ By fear gathering. 回収？回収？何？ Then has trouble knowing what fear is? 回収だってば。でも、確かに言葉遊びの要素も含まれてる。さっきも言ったけど、老朽では何事も10日交換が。 You'd say you were here for 100 years. You definitely would know how to deal with stuff here. その影と取引？人間みたいに交流できるの？まあ、今言ったように、百聞は一見にしかず。当てずっぽうに推測するのはやめよ。でも、郷に行っては郷に従うつもりなら問題ないよ。物は大きい方がいいと言うし。 Meaning 友 what 達も多い exactly? 方がいいに決まってる。本当にそんな話があるの？さあね。とにかくうちの師匠、彼はいつもそう言ってたよ。 Wonder who her master is. って違う、口を挟まないで。うちが言いたかったのは、老朽が今も海底遺跡になってないのは、その釘たちのおかげってこと。だから日常 So we're gonna do maintenance on the nails? 仕事なんだ。海底遺跡。知ってる？分野庭園七星月はその名の通り、全部で7つもある。100年以上経ってるけど、うちは毎日見て回って、必要だって気づいたら、ほうきを召喚してお手入れするようにしてるんだ。でも、偶然と言うべきかな。よそ者のあんたがここに来て、すぐに大当たりくじを引くとは。Something you had on you? さっ It's き the あ only ん thing we た picked から up. 借りたもののことだよ。え？久しぶりだね、古き友。今回あんたは新しい仲間と一緒にいることになる。That was yours? 貴重なものなの？そうでもないよ。放棄というより、 Exoskeleton for what? が正しいかな。
数十年前にはうちの仲間としてみんなのために世界のあちこちの手入れを手伝ってくれた。 Seems そ energetic うだ now. からうちはこいつを影に埋めたんだ。いつか生き返ってまたうちらと一緒に仕事をするんじゃないかって。それならあなたに返した方がいいんじゃないかな。ん？だってあなたにとって大切な仲間なんだよね。いや、大切だけど似たようなものを数百個も見てきたんだ。一番使いやすいものは今も使ってる。それにあんたたちは縁があって自分のものとして手に入れたんだ。その時から老朽には守護者が2人もいるってことになる。待って、結局のところあなたの代わりに働いてほしいってこと？ Yeah, she's not buying it. 人聞き悪いな働いた分だけ収穫がある。 You said that already. こった報酬を並べ立ててあげるから。いい景色。え、もう行くの？ That one requires 3. Oh. I can get that one in at 400 for hammer. That's how we get Crowley. And there's also some fragments. Oh, let's see. Limited time rewards ends at 7.5. Doing 2 versions. There's a bunch more asteroids, these things. They've got a reroll selector. More Honkai cubes. All useful stuff, really. Okay. And I got a new character. He uses fire though. どう？何年もこういう仕事をしてたらやっぱり少し大変だろう。半年だけならまだ大丈夫かも。 6 で months. も1年以上ならきっとやめたくなると思う。うちは100年もこなしてきたんだ。張り切って出発。行くよ。 Let's see if... 張り切って出発。 I don't know if it was there or somewhere else. ついてきて。 Oops. 危なかった。落ちなくてよかったよ。 Oops. What happened? Ooh, chest. 宝箱は多い方がいいよね。みんなついてきて。行くよ。 I did something without really meaning to. Let's go this way. セナディア、 Uh, ターゲットに接近中。 oops, what did I do? はい、たー。いけ。天井天下。この一撃のみ。えい。はい、たー。はい、や。 Oh, that was a bit easier. 行くよ。 Anything else around here? 出発。 行
was trying to see if I could get out this way. I probably should stop bumping her head. セナディア、ターゲットに接近中。みんな、ついてきて。Alright, that one requires 3, and we're still only at 1. Well, let's open this door. A blue input terminal and an orange output terminal on the star chart. Rotate the star chart and connect the blue input terminal to the orange to complete. That's pretty easy. Wait, that didn't complete it. I think it's supposed to go there. There's no difference there. Ah, there we go. Ah, more platforms. But first, let's take a look at the ground. Oh, this is the area I was looking into earlier. Let's activate that. Pick up this thing. Don't need to heal that badly. Aura. That is a 3. There you go. This doesn't really seem to go anywhere else. Unless I missed something. こう見えてもちゃんと警戒してるんだよ。 Oops. Definitely missed something. 宝箱は多い方がいいよね。Nope. Oops. This guy. Which? Is there something there?
この先に何かあるみたい。じゃあ飛ぶよ。ああ、飛べ。きっと粉々になって醜い死に様を見せるだろうな。It certainly is grim. それは Afraid of dying, then maybe she should try to live. 夢追い人、この距離でキャッチできる？ああ、相手にしなくていいから。何を言ってるの？そんなわけにはいかないでしょ。言うことを聞いて。うちらが手を貸したら、むしろ彼らの金儲けの邪魔をすることになる。もしかしたら、あそこから落とされるのはうちらになるかもしれないよ。ほら見て。これで十分だよね。ああ、少なくとも次の回収までは大 Oh, 丈夫。 generating fear. ほら、言っただろ。よそ者にとっては変わってるのかもしれないけど、これは老朽の純朴な Fortunate that they feel they have to do that. ねえ、一体どういうこと？さすがにみんながユニークな趣味を持ってるってだけじゃ説明できないと思うん Could だ call け it ど。 that. まさか。今あんたが見たのは彼らの生き方だよ。人が必死に生きようとしてるとき、それはいつもおかしくて追い詰められてるように見える。 The part where one of them looked like they were gonna jump. 影がない場所だってきっと同じだろ。 By the way, it wouldn't have worked with Senna. うん、 He doesn't feel much 私は fear, あま obviously. り経験がないけど、なんとなく悲しい話だってわかるよ。夢追い人、あなたの故郷もこんな感じで生計を立ててるの？自分の好き。どうかな。一応大岡市には市民福祉制度があるけど、もちろん欲しいものが全部手に入るってほどじゃないよ。でも話を戻すと、死に急いでるように見えたよ。ああ、それはうちが悪かった。ちょっともったいぶっちゃったね。前にも話したけど、影が一番得意としてるのは無中生有なんだ。無中生有と10日交換。 Here, but what do you get out of it? つまりあなたたちも無中生有のやり方じゃないとダメってこと？おや、頭の回転が早いね。うちがいつかやっていけなくなったら、あんたと一緒に大道芸をやろうかな。 Not sure I like that で dude. も10日交換するなら、あなたたちは何を取引に使うの？さっきの2人は何もしてないから何も得られないんじゃない？ That's an answer in itself. うん。でも、彼らは怯えてた。それって何の？とてもシンプルだよ。影との取引に使うのは彼らの恐怖。そうだよね。その通り。それって一体どういう理屈？データの海は今日を実にすることができるけど、人の欲求に完全に従うだなんてありえないし、それにどうして影は恐怖を必要としてるの？それは、うちもどう説明 It してい seems い very かわから unfortunate ない。 to me. 火を起こせば料理ができるって誰もが知ってるけど、火が何なのかは説明できないだろ。確かにうん。全ての炎がプラズマっていうわけじゃない。 She thinks of it scientifically. この世界特有の法則みたいだね。初耳だよ。データの海に対する私の理解はやっぱりまだまだ足りないみたい。 Knowledge 常 is 識 limited. 外れだから私にとっては理解しやすいけど、よく考えたらめちゃくちゃ地獄絵図だね。 Yeah, definitely a bit that. 生きていたければずっと怯え続けなきゃダメなの？ People do these days. まあ、昔と一緒だろ。大崩壊がまだ訪れていなくて、老朽もまだ切り取られていなかった時代は、人以上に苦労してこそ人の上に立つことができるというし、
Can't all have good things, or you'd never know how good it feels without something bad to contrast on occasion. 切り取られた。老朽。おかしい。いつ聞いても聞き覚えがある気がする。一体どこで。そうだ。私の記憶が正しければ、あなたは確か前回よそ者に会ったのは100年。もしかしてあなたはもう数百歳ってこと？ Oh, she's worried about that. 別にそこを主張したかったわけじゃない。What? 16? And the businesswoman? そんなに適当なの？まあ、その聞き方が悪いんだよ。女の人はみんなそうだろ。1000年生きてたとしても、what are those? 今は16歳だ。急にそんな話をしてどうしたの？もうとっくに慣れてると思ったのに。ということは、まさか私は人間が老いや病を克服した世界にやってきたの？ Or were there stasis そう in いうわ shadows? けでもない。というか、うちに出会えて、あんたは本当についてるよ。今のうちは強そうには見えないだろうけど、この小さな世界では一応珍しい存在なんだ。Looking forward to seeing what that means. もちろん、うちの恐怖の底が彼らよりずっと深いだけ Fear of だ what? とも言えるけど。ああ、話がそれたね。この先が琥珀街だ。こんな荒れ果てたところに長くいる必要はない。どう？目的地まで一気に進む？ They're hoping to meet up with the others. Yeah, let's go. あるのかな？ How long were we just standing there? I wonder how much more is this part. And how long before we are reunited with the others? Meanwhile, in the dark room, though negligible in number, all those who had set foot in the dark space would concede that it was cramped, oppressive, and exuded an ancient sort of putrefaction. It was precisely in this kind of place that people often developed the illusion that they were confronting the abyss. As someone in a certain civilization once said, "Though I am confined within a nutshell, I regard myself as the king of infinite space." That's another one of those things. Shadows cast by the wheel of fortune might be displaced by a light, but they would never be reduced to nothingness for no reason. She didn't awake from a long slumber. On the contrary, she had long enjoyed eternal sobriety. Having spent an eternity in this state, what was once called reality had now become still waters for the tendrils that constitute perception. All this time she had been sitting here, waiting to hear the sound of a certain object shattering beyond repair. This moment, the faint glimmer unexpectedly reached the depths of the dark, deep lake that was her home. Who is this now? Uttering vague words of approval, the figure in the shadows remained wrapped in distant memories. 私がすることは極めて単純で、何度も考える価値などないと思っていたが、もしかしたらこの世界は本物の星を服従させ、そして神々に匹敵するかもしれない。Don't know if you really want to do that. However, before deciding to change her strategy, she had to find a reason or some kind to motivate herself. After a long while, 思いついた。herbs. This must be Amber Street. Looks a lot
better lit and peaceful. 琥珀街へようこそ。今はあま She り says 賑わって proudly. ないけど、ここがまだ観光名所と呼ばれてた頃はかなり有名だったよ。あ、聞き忘れてたけど、お腹は空いてる？何か食べようか。Would be a good idea. 人をもてなすのは久しぶりだけど、ここの食べ物は本場の味ばかりだよ。他のところだととっくに失われた技法だと思うんだ。 Better ask about the others first. その前に周りの人たちにコラリーとヘリアについて聞いてみよう。ああ、彼女たちにも食べさせたいんだね。人が揃わないと一緒に食事ができないっていう視点で考えれば、ならちょうどいいね。どうせうちもいろんなところを回る予定だったし。回収の件で？ああ、回収は毎日見られるものじゃないから、情報が遅い奴らにも知らせてあげないとね。そのついでにあんたたちの仲間の行方も聞いてあげる。初めて来たあんたたちをここに放置するなんて。今はそうするしかないよね。セナは。 And she's wandered off again. Oh, there she is. わかった。でも小弱、後であなたとどう戻るかっていう話をしたい。ずっとここにいると他の人たちが心配するから。戻るね。いいよ。でも先に言っておくよ。どうすればいいのか分かってたら、うちもとっくにここから出てる。もちろん出会ったのも何かの縁だし、力になれることがあれば必ず全力で手伝ってあげる。 Not sure I'm entirely convinced. Ooh, the music. And make sure that's active. The shop. いらっしゃいませ。祭司へようこそ。何かお力になれることは？ Any clothes that would fit. いらっしゃいませ。祭司へようこそ。 The store is quite unique. いらっしゃいませ。祭司へようこそ。何か Nothing in Goodbye. またの Just 予想外の収穫だね。今日は運が悪くないみたい。I guess we're going to have to talk to her anyway. And probably the workshop guy. This is another one of those vault doors. 宿題があるから残念だな。中に入って人気の品を。 Vending workshop? Oh, 中 living に with 入っ gold. て人気の品を。 Are you the owner? 中に入って人気の品を。わかりました。今週の宿題はまだ提出してなかったっけ？人探しなら手分けして行動した方が効率的じゃない？セナはただ
気ままに興味があるものを見たいだけでしょ。We actually talk to people? Yes, only if they have a label. You look a bit different. Are you a looking man? Was he from 久しぶりだね、 Beto おじさ or ん。しばらく Uncle? 回収に参加して He ない doesn't よ look ね。 that much older. もうすぐ今回の回収が始まるよ。使えるかどうかはさておき、備えておいた方がいいんじゃない？そうだな。こんなものと生涯をとして戦ったんだ。選べるなら頼りたくはないが。I think I'm the only person who will say on a regular basis if I had my druthers. またそんなことを言って。今だって悪くないだろ？うちを見習ってみてもいいんじゃない？どん底に落ちるって言ったら、うちよりふさわしい人はいないよ。That means それはあんたが本当の意味で中にいたことがないからだ。そして俺は明かりが消えてから役立たずになった。そう言わないさ。悲しい話はやめよう。今回の回収におじさんも入れておくね。ああ、そうしてくれ。でも俺の恐怖はそう残っていないと思う。 and not in San Medina at all. おじさんはまだまだ商売できるし、転ばぬ先の杖だと思って。そうだ、この近くでよそ者を見かけてない？ Now she's asking. ここによそ者がいるはずないだろう。 Hello. There's one right there. あまりブラブラしていないのは本当のことだ。俺をビビらせて騙さないでくれ。いや、騙すつもりはないよ。でも具体的なことはうちにもよくわからないんだ。何かの間違いって可能性もありそう。さっきの人は知り合い？ああ、この琥珀街でうちの But 知 they've り合 been い here が 100 years. 人に会ったらおじさんおばさんって呼んでるけど、それって少なくとも150年は生きてると思うよ。モッチェも聞いた話によると、彼はうちと違って具体的なことは話が So, それちゃった。彼はよそ者のことは知らないって言って。 yeah, gotta try other places. Ah, there we go. That one will increase our crystal energy. Shojaku先生、そのだったっけ？うん、少しブラブラしよう。変わった場所に行ってみたいってたまに思うけど。 Let's see if I got the hammer yet. だから残念だな。Not yet. Oh, yeah. Definitely. また他人行儀な呼び方をして。どうかした？うん。 I'll at least play to the end of this section. その家のものがちょっと足りないから。まさに早く来るより良い時に来た方がいいってことだね。よかった。 Girl seemed hesitant to speak. 何か別の厄介事でも？うん。
その小弱先生、もう一度パパを説得してもらえないかな。説得？ああ、おじさんはやっぱり回収で手に入れたものを使おうとしてないの？このままだとパパ Even food from that? そういうこと。つまり彼はまだ琥珀街の外にあるあの田畑を守る。ママも説得し。わかった。安心して、またそっちに行ってみる。In Sinus. でもね、おかしいの、小弱先生。パパが死んじゃうのが怖いのに、なのにパパが死なないって分かってたら、もう回収に参加できなくなるのかな。Oh, she needs to have a source of fear to be able to contribute. 私、何を考えたらいいのか。 You should feel safe. You're just a child. The girl paused. Although the reasoning she was about to blurt out was valid, perhaps she felt it wouldn't be very comforting. 大丈夫。それ以外にも怖いことはまだまだあるよ。Oh, it's a comforting thing to say. But in this setting, 琥珀街に恐ろしいよそ者が何人も来たとか？ that how you're going to bring it up? よそ者がこっちに？ There's one right in front of you. 怖いだろう？安心して、すべてうまくいくから。ごめんね。あの子元気がなかったから、ちょっと話が長くなっちゃった。大丈夫。彼女は本当に困ってるみたいだし。でも、 Yeah. 二人の話を聞く限り。ああ、自身の恐怖を使って影と取引するんだ。だから恐怖を感じられるものがないことに、あの子は怯えててね。In other settings, that would be a good 前 thing. にも言っただろ生きていくのはそんな簡単なことじゃないって。まあ、何事にも怯えてたら、そもそも生活できないけどね。すべてがうまくいく。昔うちが生活に困ってた頃は、よくそんな風に慰めてもらってたよ。エミリー、あの子が大人になったら、同じやり方で誰かを慰めるかもしれない。今日のうちはどうしたんだろう。無関係な話ばっかり口にしてる。行こう。ここにいても何もできないからね。今週の宿題。へえ。あいつやっぱり仕事 There's し still 始 going め to て be る a んだ。 breaking point. ちょうどいい。彼はいろいろ知ってるからね。You're oh, like theater, but here. 私だけよく野良猫に。やれやれ。さすが機械を見極めるのが得意なあんただ。とんでもない。先生がいてくださるから生計を立てられるんですよ。からかわないでください。私は悪徳仲介人じゃありません。彼らから聞いてるよ。あんたは大げさな芝居にこだわってるだけで、値段はそうだってね。もちろんです。私は不正な手段を使うものですからね。これも先生から学んだことです。はいはい。うちにそんなお世辞を言うのはあんた。そうだ。琥珀街で見知らぬ人を見かけてない？うちのお客さんなんだけど、はぐれたみたいでね。見知らぬ人ですが、商売のはい。What is that? 前代未聞です。しかも私と同じように他人の恐怖に Doesn't sound like a pair. そんなこええ。ですが、彼女たちも私のことを知っているようで、私が彼女たちの商売を盛り上げようとしたんですが。はいはい。あんたはちっとも変わらないね。またひねくれた話し方をしてる。
わかった。その件はうちが何とかするよ。ただ、あんたがうちより先に会ったとしても、彼女たちを困らせないでね。今のは老朽はね、異色と野外の怪物以外、特に怯えることはないんだ。そのせいで回収の時になると、いつも取引に使う恐怖を差し出せない人がいる。Where are they going? 彼みたいな人が現れるんだ。Is he a literal 彼 fearmonger? はいろんな方法で人々を怯えさせて、回収が終わった後に一定の割合を差し引くの。Oh, that's why it's なんで feared. 彼は不正な手段を使うって言って。そうでもないよ。何もしないままで稼ぐより、彼は手段をじっくり考えることに興味があるんだ。あんたたちがしばらくここにいるなら、彼と接することもあるかも。なんて言えばいいのかな。あんたとそれは否定できないね。じゃあ大丈夫だ大丈夫だ。さあ行こう。みんなの様子を見る限り、回収の開始時間もそう遅れたりしないはずだし。三医師異国に向こう。その次は何だったっけ？安心して。Ah, they're here. あなたは永久バルキリーなんだから、これぐらい楽勝なはず。でもコラリー、できるかどうかより私たちはするべきかどうかを考えなきゃいけないんじゃない？コラリー、ヘリア？二人は夢追い人？商売のチャンスだ、ヘリア。ちょっと何本気にしてるの？ She takes it seriously, I わ guess. かりやすいと思うけど、無料の投げないチャレンジだ。彼女があの板の前に立つから、好きなやり方で投げていい。唯一の条件は、目隠ししなければならないこと。この子のデタラメな話は無視していいから。あんたが Oh, 無事で we're all 何よ back りだ。 together. 夢追い人。 Only thing is, we don't know how to get back そ home. っちも影の怪物に遭遇したの？うん。最初は確かに怪物たちに遭遇したけど、幸いある人に出会ったおかげでセナも見つけられたから特に何もなかったよ。私たちを琥珀街に連れてきてくれたのも彼女なんだ。その人って？うちのことは小弱でいい。遠慮はいらないよ。二人から尋常じゃない気概を感じる。 You could say that. うん。ヘリアは永久バルキリーとしての経験が豊富だから。She really likes saying that, huh? For some reason, she accentuated the A コ rank. ラリー。まあいい。 And they both と A ころ rank. でセナディアは彼女を見つけたんじゃないの？そうなんだけど。都会やったんが。 He found some food too, apparently. The girl grunted as she squeezed through the crowd and approached the small stall. まず飲み込んでから話そうか。 Unlike when they were separated earlier, the girl was now carrying an assortment of food in her arms. She was struggling to chew with puffed cheeks. やっぱり二人だったんだね。さっきチビが商売してるって聞いてこっちに来たんだけど、やっぱり間違ってなかったんだ。よろしい、絶好だ。コラリーのジョークってやっぱり面白いね。セナ、その腕にあるのはどこから持ってきたの？みんなからもらったの。多分私がモテるから。 That's what you assume, but, you know, equivalent exchange. そうそう。二人は何をしてたの？面白そうだね。わかりやすいと思うけど、無料の投げ。 She's はい saying は it い、 good. そういうくだりはもういいから。とにかく合流できてよかったよ。みんなも元気そうで何より。行き止まりかと思いきや。 Except we still can't find a way back. でも、興ざめな話をしたいなら今しかないかな。後で言ったらまた怒られそうだし。別に大した用事じゃないけど、ちょっと失礼するよ。前に That's fine. 言った通り、
うちも回収のために少し準備しないと。これ以上時間を無駄にしたら支障が出るからね。ちゃんともてなせないけど、どうか悪く思わないで。そう言わないで。ここまで案内してくれたんだし、感謝してもしきれないよ。それでもちゃんともてなせないのは事実だから。No, you've done わかっ fine. た。あんたたちは昔話でもしてて。うちは用事を済ませたらすぐに戻るよ。After making a strange gesture, the girl bounded off with her usual overflowing energy. Ah. Said that many hands might like work. Let's go take a look at the lineup. Now we can actually have a team. That's pretty convenient, right? Come on, let's pick one. Oh, I can use the trial versions, which are level 80. One might not be enough. It's hard to win when you're outnumbered. And two might not be very peaceful, but we have nothing to fear now. Let's go. I'd use my versions, but they're quite under-leveled. 今週の宿題はまだ提出してなかったっけ？あんたたちはもうそんなに仲良くなったの？相手は親切な人だからね。こっちも熱意を持って接するのが筋だよ。それで、二人はどうしてここで商売をしてるの？厳密に言うと、これも科学考察の一部だ。What was that blinking? Probably her, actually. ここに飛ばされた後、私とコラリーはすぐに合流したんだ。私たちの通信機がこっちでも使えたのは予想外の収穫だよ。それで、 they coordinated ここが back 世界 together. の泡だということを確認した後、私たちは周りで生命体の信号を調べて2人を見つけ出そうとしてたんだ。そしてたまたまここにたどり着いた。住人たちは親切だし、それに世界の泡の外から来た人間にも驚いてないみたいだから、ここである程度の考察をしようと。これ、考察の仕事にとっては The accents, huh? 私たちを巻き込んだあの黒い物質を覚えてる？ここではお金に近い存在なんだ。聞いた話によると、回収と呼ばれる儀式で人々の恐怖は謎に包まれた存在に回収され、儀式が終わった後、彼らは何でも手に入れる。そうみたいだね。だから彼らの日常に紛れ込んで恐怖を集めてみようとコラリーが提案したんだ。二人が見たこの露店のことだよ。You work quick, though. へえ、順調。You're going. ヘリアにとって投げナイフは何の脅威にもならないしだから彼らがナイフを投げるとき、いつも手が震えるほど That should be a leaf, not 本 leave. 気で投げる人はいなかったんだ。二人には商売の才能があるんだね。でも大して役に立てないと思うよ。私たち自身の恐怖じゃないから、回収が始まらないと本当の結果を見ることはできないし。それで二人は回収をする人について聞いたことはあるけど。この話題を出すたびに相手はいつも言葉で表現できない They don't want to talk about it, ただ huh? 嫌いってだけならあまりにも軽いし。じゃあ彼らはどう表現？マザンのように太くて泥だらけ、コリのようにずるくてあざとい。Hey, Miko? どうかしたの？じゃあ彼女はダイエットに成功したんだね。会ったことがあるの？もちろんだよ。コラリーだって会ったことがあるのに。朝雲山に帰らず、霧雨洗濯をなす。琥珀冬を防ぐにたるも、なんぞ無意の格を思わん。魔の山も狐も揃ってるでしょ。さあ行こう、彼女のところに。Song Chu again? おなみこなみ、ぐるっと回ってにゃんこの目。 He sings. Oh, I see a chest. 今日は何か面白いことあるかな。
Things depending, I might want to end here. Oh, looks like there's a save point anyway. 土の数は5。雑魚月経。雑魚月経。チャック。 Oh. So that's how you gather fear. できた。今日はお客さんのところに行かなきゃならないから、もう行くよ。あ、その前に一応忠告しておく。影は貯められる財産なんかじゃない。いつか消えてもおかしくないよ。節約しようと思ってて。Keeping shadows? まずは実在するものに変えた方がいい。財布に入れたお金が安心。Oh, this is how they use them as a currency. ん？来たんだね。ごめんごめん。あんたたちのところに行こうとしたけど、回収がなかなか始まらないからみんな焦ってるんだ。つまりあんたが回収を担当してるの？And then Fox. はっきりと言ったことはないけど、何しろ人前に出せるものはこれくらいしかないし。やっぱり私の勘は正しかったね。温和で親切だけど、本当はすごい人だって思ってた。そんなことないよ。うちだって虎の意を狩る狐でしかない。Saying that the girl raised the uniquely shaped object in her 影 hand. と取引するには彼女に頼らないといけないんだ。ん？みすぼらしいだろう。でも、おっとっと。 For no apparent reason, the girl stumbled in place, seemingly unable to bear the weight of the object in 実はこれが前に話してた亡骸だよ。すごいものなんだ。 The fear gathering conducted good, or is there any difference between this and the one I have? もちろん。ここであの影たちを何とかできる人間を本気で探しても。嘘でしょ？あなたでもダメなの？それはまあ昔のことは語るまでもない。 The difference between this one and 最初は this 何 one? も違わないかもしれないけど、今は鈍すぎるかな。どんなものでも長く放置するとそうなるんだよ。 Did bury it. つまり私が持ってるものも過去の姿に戻る機会。理屈はそうだけど、眠ってることと死ぬことは、でも本当に興味があるなら努力。恐怖の収集って本当だったんだね。コラリ、これって漁師の海特有の変換メカニズムだったりする？ここでの恐怖の定義は少し違う。別に違いはないよ。文字通り。あんたが確実に怖いと思ったら、理屈についてはうちにもよくわからない。逆に言うと回収をする人は誰だっていいってこと？もうでもやむを得ない状況でなければ影と関わりたい人はいないよ。外がどうなってるかあんたたちも見ただろう。こんなに時間が経ったのに彼らは影と汚いものは Even after getting so 変わらない much と from them? 思ってる。うちだって Strange. 2、3ヶ月に一度だけだし、普段は自分のことに集中してるから、いろんな占いをしたり人相や墓の風水を見てあげたりして生計を立ててるよ。なるほど。宗教は自然の法則を人間化したもので、呪術は人間の行為を自然にしたもの。Interesting quote. 知り合ってからこの子はいつも難しいことばかり言うんだ。じゃあどうせ回収には人が必要だし、テキパキと取引がしたい人と会ったら
多分そんなに難しいことはないと。もしかしたら私たちにお土産をくれたりして。それは相手次第かな。おなみこなみぐるっと回ってにゃんこの目。 Photographic memory. Oh, one of these.宝箱は多い方がいいよね。宝箱は多い方がいいよね。 The puzzles here are fairly straightforward. 今日は何か面白いことあるかな。 We shouldn't go that much further. あれは Posters from before. どうしたの？なんでもない。ただ私の家の近くにも似たようなマークを使ってる店があるんだ。ただの偶然かな。そうなんだ。Rock. Where are those save points when you need them? What's this way? 今日は何か面白いことあるかな。 Wait, there's a thing there. 出発。 I forgot I could just jump with space. There's another one of those. Not quite, huh? That doesn't quite work either. Fine. 出発。宝箱は多い方がいいよね。出発。今日は何か面白いことあるかな。 Me to a save point. さあ来たよ。
もう待ちきれないの？もうすぐ怖くなくなるからね。変わったところは特になさそうだけど。そう焦らないで。何でも起承転結が肝心でしょ。今回は前よりも早いみたい？当たり前だよ。少し不条理に聞こえるけど、若いほど怖いと思うものが少ないんだ。そして回収の鍵は実そう、ゆっくりゆっくりでいいから。Oh, give her bread. へえ結構才能があるね。放っておいて。クラニー。ママが言ってたの。その時以外はあなたと話しちゃダメだって。そうなんだそれもそうだ。今日は昔と違うからね。みんな、これが回収だよ。どう？やってみたい？まさか。 Not especially. これは今まで見たことがない。でも、もしそうだとしたら。And the reason it. どうしたの？それもそうか。よそ者は老朽でどうやって取引するのかなんて知らん。何を出してもらおうかなって考えてただけだよ。あなたは何を見ても驚かないタイプなの？ She's a strange enough duck. 確かに驚いたけど、面白そうだもん。それで、どんなものでも影から出してもらえるの？最 Granny. 弱おばあちゃん。ちょっと、そんな風に呼ばないでよ。Oh, she is much younger than you are. それ She と just came into being. 別に何でも影から出せるわけじゃない。例えば、あんた自身でも。なるほど。この通りの店が売ってるのはまだ気づいてないみたいだ。ここではレストランを見つけられるかもしれないけど、野菜、小麦粉、あるいは米を販売してる店、特殊な供給ルートがあるんだと思ってたけど、今考えてみれば。その通り。この100年間、うちらはそうして過ごし、あんたたちのところの相場は知らない。今の老朽では、かつては高価だった金銀財宝も、今は子供たちの水切り道具だよ。つまりここの経済体系だと人々は恐怖を感じ、すぐに取り出せれば衣食。コラリー、あんたはどう思う？これは私たちのよく知ってるどの法則にも一致しないよね。 Because they're trading in 確か fear. に変だと思う。神の国は同時に絶望的な国で、意味は同じじゃないけど、ここを表現するのにふさわしい。地球の近くにも願い事をすれば実現するというそれに日常でも危機の数値を見ると、その影たちも崩壊エネルギーの一つの具現と言えそうだ。この世界の泡の人たちは崩壊と平和に共生してるだけじゃなくて、それをどんなものとも交換できる永久期間にしたんだね。 That's quite a bit different from Honkai. 合理的だと思う？非合理的で当たり前だ。I agree with Coralie. しかし別の視点から見ると、この件のどこが怪しくたって、私たちそこから広げていけば、まだ知らないあの夢追い人の故郷だって例外じゃない。あ、夢追い人、あんたの目標はまず故郷に戻ること。そうだよ。できるならもちろん戻りたい。ずっと私を探してくれてる人たちを心配させたくないから。じゃあ私たちは今まで通りに一緒に行動した方が。確かに。一緒に行動する？あんたたち、少し座って休まないの？ごめん。うちがバタバタしてたから、うまくもてなせなかったせい？ああ、誤解だよ。もちろん老朽に興味はある。私たちはよそ者だし、まずは外との通信を回復させるべきだと思うんだ。私たちの基地に連絡できなくても、
夢追い人の故郷とつながれたら、あなたはどう思う？面白ければ私は別にいい He よ。 wants interesting and entertaining でも、 things. どっちも探索できるのが一番いいかな。そうしたら影に何を出してもらうか考え続けられるしね。あ、ブローカーとして価格差で儲けることもできるかも。わざと興ざめさせるわけじゃないけど、言ったはずだよ。うちは100年間もこの小さな場所から出られずにいるんだ。うちの知ってる限りでは、 So we'll just have to open it ourselves. あるいはそうだね、通れる機会はもう失われたって感じかな。大丈夫だよ。というより、私たちが運に恵まれてたら外とのつながりを作れるかもしれないし。それでいつ出発するの？いつでもいいよ。もう少し歩くって。でも実はちょっとした休養を済ませないといけなくて、ついでだし、うちが休養を済ませたらまた老朽から出る方法を考えよう。どうかな？休養？あんたもその場にいただろ？もう忘れたの？もし What's up? おなみこなみ、ぐるっと回ってにゃんこの目。 Anything around here? Wasn't expecting to find some place that was basically empty. Chest. 宝箱は多い方がいいよね。今日は何か面白いことあるかな？ That's not where we went up at all, is it? Nope. 今日は何か面白いことあるかな？ Looking around for treasures. 今日は何か面白いことあるかな？ Almost looked like there was one there. Just past the cracks. Oh. Something to pick up. Or did I just come down from you? I think we came around here before. 今日は何か面白いことあるかな？ I just want to find a safer jump point so that I can 今日は何か面白いことあるかな？ oh, this is from before. We just kind of looped around. Now then, I'll be able to return after it loads in.
ナディア、必ず任務をクリアするよ。Speak with Amber Street locals. Think that I've updated. 景色。え、もう行くの？ I think that now is a good time こ to う見 break え from て it. もちゃんと警戒してるんだよ。 I think it only shows one. いい景色。え、もう行くの？ こう見えてもちゃんと警戒してるんだよ。 Oh, I'm slowly working at it. Searching for treasure chests. In the name of Langcha, I'll punish you. How much is completed anyway? Huh. いい景色。え、もう行くの？ Collection. You can see all the information you've collected, including pages, audio, and anecdote. Simple enough to return that way. After entering the story, chapter extinguishing starlight and rekindled fire, bridge will default here. For the new one, which uses the character's location as the background. The character displayed on the bridge is the one being controlled in Noxia and will change accordingly. Here you can change bridge. I'll keep that for now. But if I want to enhance friendship with the character, I would have to go back. Oh, I don't have the dailies, do I? Somehow. Rush of Human Ego records the SP consumption of teammates for SP recovery, but if they're equipped with stigma possessing affixes, throwing SP consumption is affected.
Which weapon can Shigure Stardust use to attack enemies? Dance. Does be caused the version of Rebirth Ultimate and Lightbinder Fountain? I have no idea. Usually something like that. Senti can immobilize enemies in which they take increased physical damage. How does she immobilize? Usually all the rest. Which type of weapon does Miracle Magical Girl use? Scissors, really, but shotgun. Valkyrie's Quicksand's ultimate can deal a lot of bleed damage. What does SP cost? Usually not that much. And casting ultimate, which of human ego creates stars of the past. What does it do? All the rest. How can Sugary Starburst build up cheers? How does this Pernician enter Predictor Sentience form? Convince Compass. What's the cap of Fursha Fernandes' descent? Oh, it's 8. Let's use then. I forgot I would have just unlocked the elf system. Seeing this on screen again is definitely brings back memories. Very nostalgic. Load in. Shame I don't actually have him. Shame we didn't find the trowels. Those characters are a lot of fun. I can't even see it. Ah, there we go. That's quite the leap.
That's on this one. I not have a better one now? No, because I didn't really unlock anyone else. Not exactly precision controlled over here. Oops. There we go. 15 more crystals. Nice. What battlesuit training? 58 combo, evasion at least once, clear stage within 120. I don't have a new physical player. Oh no, I do. I have for sure of Void, but I didn't level her up. Nice. Oh, I didn't use evasion skill. Oh well. I think the game is also a bit on the tired side. I need one more
gives that? Oh, I can do max of 33. Hey, I shouldn't have enough to rank her up. Nor do I have her weapon. Sigma. What do I have? Basically nothing. I have anything that does lightning? I guess either of those. I only had one. I think it's that one. I don't have anything else. No, wait. It's Shigeru Akira, but I don't think I have another one of that. I changed to Ogi. When there are 2 or less enemies on the field, teammates take 10% less inject damage, cannot stand. I don't know about that. But I can level this up. I don't have that much money, but I can at least activate them. Skills.
Oh, I do have heavy. 天命永久バルキリーヘリアいつでも出撃可能 I don't think I have enough stigma to also give her. I do have Ogie though. Here. I'll put Ronaldo. Carla, man. Really can't do anything much there right now. I definitely need more resources. もう少し But as for Korra, and all of her stigmata are maxed. I don't have any of the things I would need. I need 2 more of her hammers. Oh, I think that's what it is. Oh, you get more from the story. That's great. Yeah. Because I've also got to get enough to level her up. Hopefully I can do that. I was doing this. Daily missions and such. Oh wait, that's account, not that XP. Done missions, story stages. That wasn't enough. Something there. There's one thing from here, I would guess. And I can do 1 temple. And that day. I didn't know that I had enough to even do that. It all depends on basically how many of missions you have.
Donorans. Let's look at commissions, even though I don't really have a lot of materials. Oh, if it's just these cubes, I can actually do it. Actually, they've changed this process so that you can, if there's a shop, buy what you need in order to do it. Like that. And I can clean that. Oh, wait. Saw that it will expire, so I should go here. Wait, does it expire that soon? I guess it does in the day. I can probably get some before the end. In the meantime, one temple. Let's see if I get any of the things that Senna needs. Or, yeah, it's just Senna, it's not Healy on this one. No, that's one of them. 2 times. What about her weapon? Would really love her weapon. I'm short for even if I wanted to do another. Let's go to here. Don't need her yo-yo. が終わったの？よし、あとは自由時間だよね。行こう行こう。みんなの先生はすごい人ばかり。でも一番すごいのは先生がいない私。There's something else here. Ah. Well, and we'll just keep going another time. Let's do... There we go.
Why can't I change other stuff? None of them are really me. I don't have any outfits unlocked. Or frames. Wait, I should have one. I forgot how to change the name on here. I think that's everything that I can do for now. Bunnies. Don't do this. Well, I believe that does it for this. I don't have much yet, but then again, this is at the end of day 2 for this account. You can't exactly expect that I would have a ton of stuff already. So, thanks again for watching. If you want, you can check out my YouTube, like, comment below, subscribe, ring the bell, and everything else. You can check out my Twitch, drop me a follow, I'd greatly appreciate it. And you get notifications when I go live or post something. Thanks again. And in the next stream, video, whatever, please do stay safe, stay healthy, and remember to be excellent to one another. Bye-bye.